こんにちは。フィリピン移住。ガス代っつったってなんだ。こっちじゃクッキングストーブっつうんだよ。日本じゃなんつうんだよ。忘れちまった。フライパンや鍋を使って調理する下からガスが出るやつだよ。なんつうんだよ。こっちは何しろクッキングストーブっつうんだ。それのガスがな、弱くなっちゃったと。ガスのなんだ、日本語で言うの難しいな。1,2,3,4ガスが4口ついてんだよ。それから電気が1つついてて全部で5口の、それから下になんかオーブンついてんだよ。これはな、みんながアメリカとかヨーロッパじゃみんなこの式なんだよ。まあ貧乏人はな、フラットななんかこんなの買うんだよ。日本でもあるんじゃねえか、林内のなんとかっつうの。あれと違うんだよ。うちはアメリカ式の買ったんだよ。これで2代目だよ実は。ガスの火力が弱くなったと、2口、あとの2つは大丈夫なんだよ。で今業者呼んでやってもらったらよ、素人に毛が生えたみたいなのが来て、針金見てるのでこうよ、ガスの出る細いなんか口があるんだよ。こうやってなんかやってたよ。ビデオで撮ったから、俺の話が終わったらビデオが入るから、続きが。ほんでよ、985だってよね、ぼったくりじゃねえかよ。あんなのおめえてめえで針金でおめえ穴つつきゃいいんだよ。まあそういう話よ。それからな、洗濯機はな、今日来る予定だったんだけどまだ来ねえよ。午前中に来るっつってたんだよ。フィリピン人だからよ。で洗濯機の方は例のドレーンホースから少し水がむるっつうの。こんなことはもう年がら年中こんなことばっか起きるんだフィリピンは。あれな、洗濯機のな水漏れはな、粉石鹸がいけねえじゃねえか。確かに粉石鹸。まあ俺はな、スピンを回しながらな、上から粉石鹸を入れるんだよ。ガーッてやりながら入れるんだけど、下に粉石鹸が沈んでよ、ドレーンの方に行くんじゃねえの。なんだか知らねえや。もうめんどくせえからよ。これが今日の午前中来るっちゅう約束だったけどよ、今もう11時15分だよ。まあ、来ねえよ。もうフィリピンだからしょうがねえ。ピリゴだからしょうがねえんだよ。でこれに話は以上終わりで、続いてビデオを出すから、はい、さよなら。Kusog na siya. Kulang pagkuhan na. Kaya napay kuhan kayo. Di pa mo siya kasi galiyahan. Dupon pa nga. Usaba ko na to do. Imuhang dupol ko. Kasi ka na siya may kuhan sa.
Wala nga, gusto ko. Na? Normal na lang ang sugat. Berapa? Ano ba yan? Pangkuhit ha? Ito. Pangkuhit na susunod. Ano? Luwa yung dami. Ha? Luwa. Saan? Pantaklat ko? Ay, saan? Wala dito. Sama. Bro, ito yan. Do you have adapter? Adapterか。Adapter.
dala. Kayaknya nih bang. Ah, Ini bang. Punta alas taas. gusto mahiwi, di na siya busigo. Iit muna siya. Ano dahil? Yun ba na wala sa?
Sama ako. Kasi ba? Kinana kung tututod. Kanila ang kay Wala, may kusog ng hangin pang flash out ba yan? Nakakuha din yun. flush out sa kay naay na silon. Kanya na lang kay kuan magpugod wala mo gud magamit. Yung galon. Wala po ni kuha doon service. Unya pangapon kila magigamit. Oh. Kana na lang sa karon at least nakusog na to. Na yang bangag sa pungan. Ah. Ni kanang mga bugaw nga na panas lalong ba mo ni sampung niya. Kana daw may maawasan no. Naglang. 21. Ano? Unsa ay pag Barado na. Okay ra ka. gawas ang gas? Pag mo gawas diya mo build up So dire. kung ano siya dagong? Pwede po dagong. Kanang matuslokan dry kanang ni Slukan na dagong. Hindi na direct mo kan dai mo tapok. Mo din gusto ko nang Pag bugas sa gas mo tapok siya dire gatabon man ni. Ana pag bugas sa gas mo tapok siya dire. Siya ma-ignite. Mo banda igniter dire. Kaya nalagsa kay wala po yung magamit. Okay naman ka na at least na kung ano siya. Kaya alam mo pala niliguin. Mo kaya pa ni? Kung ano ni dako mo siya goods, dugay mo kakuha ng gas. Makabil sa to. Okay na. Wala na iyang siga ba? Wala ba mo? Dako diri nga side. Ano ko na ko. Ang murag barato diri niya dito kusog ba? Kusog niya ang siga dito. Pa to yung kuan ko. Daga ng kuan ba? Dili pa rin nagtukong. Pangag na. Ikaw na may kuanon, libuhan? Or Hindi gibyo kay nga pangag namog nga paklot na ba? Ito may side nga dat mo yung side nga dako ra side nga gamay. isa na? Okay ba nito? Sige lang sa okay lang na naman dahil sa babaw ka nang abi na kung nas lalong ba kay nakamayroon sa akong bagas lalong. Okay na na. Mira. Kung nagawin mo siya, bali din mo. Susumpuan na. Ano lagi dito o. Ano? Huwag na akong ganyan nga. Ganyan ba? Yung mga side nga kuan makabulang. Kira na, sige ka na lang. Sila yung charge sa ana. Meaning ra, hindi na full okay. Kung mag-libre ka, pwede na ba rin mong kikuan eh? Ha? Brag, kuan ba? Itong mga cleaning materials. Kung spray na ba? Mga tantag, mga kuan. Kung sa Asa online. ana, baligya na?